Igama nguBongiwe Mandoyi we-BcmTv News. Namhlanje silapha eManyano kwa9 ngokukhutshwa sisikhalo okanye sisankxwe sabahlali nokuxhalabiseka kwindawo abahlala kuzo. Abavela nelithi bona kunesilwanyana esibonakalayo kwindawo abahlala kuzo esithiwa ke nguXam. Sizawucela ke omnye womhlali kubahlali bakwa9 azame ke ucacisela abantu ubana kwenzeka ntoni kwindawo abahlala kuyo. Mna ndingumama ohlala kwesi strato. Ndithe ngolwesibini xa bendibuya ejophini ndafika inguwelewele kusithiwa nanguXam engena kule ndlu. Ndahamba ke ndawungena endlini kuba nam uXam ndiyawumoyika. Ndiphindile izolo ndibuya kwasejophini ndaphinda ndafika inguwelewele kusithiwa nanguXam ukrobe kule flat imhlophe. So ngoku bathatha isigqibo soba badilize le toilet because uthi xa esuka kwezi ndawo asuka kuze abuyele kule toilet. Ndizamile uqhagamshelana nomntu osisiduko sale yadi. Ndamxelela ngale ngxaki sifeyisene nayo kuba ndinalaa nto ithi inokuba sisilo sabo. Ithe impendulo yakhe, hayi andisazi mna and ke ngolu hlobo enza ngalo wenza rongo ngoba kuba ibisisilo ngefike wahlala ndawoninye angatyhutyhatyhutyha ezinye iyadi. So ndazama ke into yokokubana abahlali khe ndibamise ngoba xa sisenza into phaa e-against umthetho kuzawubakho mhlawumbi ohlwayayo. Sabiza imithingi, ndabiza utata lo abe ndisithi makeze khawubiza imithingi siqokelelane singabahlali khe sizame uthetha nalaa mntu kulaa ndlu asicacisele ngento edibene noXam. Sehlisene ke sisenyusana ke naye. Ilizwi lakhe lokugqibela endingakhange ndalithanda lelithi yena kambhotarishi whereby thina esibhotarisha uXam ngoba siyamazi uba uyingozi. Sinabantwana, uXam yingozi. Ingaba ebeqala ubonakala lo Xam kule ndawo nehlala kuyo okanye yinto eqale ukubonakala kule veki le Xam oniphazamisayo? Yinto eqale ubonakala kule veki kangangento yoba kwesa strato uthe wawudibanisa amehlo akhe nomntana wakhona ebeseneka iwashing wathi gqi urhawuzelelwa ngumzimba wonke laa mntana. Unfortunately uphangele. Ingaba xa nizama ukwenza uncedo okanye nizama uphanda indlela endinoncedwa ngazo kaniqhagamshelana nabantu badilishana nezilwanyana okanye nizamile ukuzenza ezo nzame nidibane nabantu then nizoncedwa banixele uba manenze njani na ukwenza nihlukane nesilo esi singafanelanga uba sekuhlaleni? Sizamile sisuyifowunela i-SPCA yathi ayidili nayo uXam. Kwafowunela iZU yathi ayidili naye. Safowunela umlungu oxaba ke wenza izilwanyana o-private wathi ufuna imali. Iquestion nayo uzayinikwa ngubani because uXam akakho kuthi and umntu lunoXam uyasijika. Namapolisa siwafowunele siphinde sawafowunela this morning kabini nawo anento ethi lo Xam lowo asizukwazi thina ukuza because ngaske nina nibona icebo. Yiyo ke loo nto si-end aphe sifowunela nina nizokwazi uexposa into kaXam mhlawumbi sawufumana incedo. Njengokusitsho ke mama nidibene namhlanje, ingaba isigqibo senu okanye nifikelele kwinto ethini malunga nalo Xam? Njengokusitsho ke nizamile uqhagamshelana nendawo zoncedwa ningancedakali, ingaba ke ngonifikela kwelithini namhlanje? Siye sambiza ke usisi ohlele endlini ngaphakathi sazofuna incedo apha kuye. Ilizwi asinike lona uthe umbhotarishi laa Xam masibone uba masithini na. But siye samkorekisha ngalaa mzuzu umnye because kaloku Xam ufikele yena angayingozi napha kuye afuna uncedo ukuthi singakwazi ukumnceda. And apha ke ngoku sithi singayiqhaqa itoilet sizamile ufowunela abanye befemeli yakhe iifowuni zingena ku-voicemail. Ngoku ke mama ndicinga ukuthi ke ngoku xa kufikele kwezo sigqibo into yobana ekhulule usisi wendlu ubana kungenziwa loo nto izokwenziwa, mhlawumbi uXam xa kunokwenzeka afumaneke phaya abahlali bacinga uthini ke ngoku? Isigqibo esithathiweyo ke ngabantu abebelapha emithingini uzawubulawa because uthe akangowakhe. Njengoba bakanibona kuqhaqhwa apha emveni kwethu igali elilapha emveni kwethu, kulapho ke abahlali abafumaniseka into yobana kuthiwa uXam lo kuthethwa ngaye uye angene khona. Bangenile ke ngaphakathi eyadini bezama uthetha nomntu wekhaya, usisi okhoyo apha efemelini ke ubakhululele into yokubana igali eli lingachithwa kuba kaloku kurhaleleka lo Xam uzigcina kule ndawo kwaye bona belikhaya abazani naye uXam. Ngoku ke abahlali bazama ukhangela uXam into yobana kuchithwe igali kwaze langabi nandawo iphinda buyele kule ndawo. So ke belikhaya bona banangxaki bavumele nabahlali kuba becingela into yokubana abahlali besithi abantwana babo abakho seyifu kule ndawo malunga nalo Xam. Usisi kucacisile bana unobangela uXam bona zabambone kangenayo kodwa uthi ngokokutsho komlomo wabahlali bathi ungena apha ngasemva xana elandelelwa kwezo ndawo abonwe ehamba kuzo.
uyavuma ke usisi into yokubana ukhona umngxunyo olapha ngasemva egaleni obonakala ngena kuwo lo xama azofikela ngaphakathi egaleni apha azigcinisa khona unobangela ukubana afikelele kule ndawo kulaa mngxunya upha ngasemva egaleni abathe ke bazama ulicacisa ke kwacaba yithoyilethi yayikhona ngelo xesha isengamagalelana. Omile time bayangena jonga phaa. Yeah. So uzifihla apha. Oh, sicingela abantwana sicingela ntoni? And nisenalaa nto uba uhleli apha ngaphantsi. Usela phansi. Okay, son. Baby. Yebo kaloku le nto Ingathi abayazi. Kodwa ihamba mzofika lapho. Hayi kaloku bathi kwakho i-pit toilet apha. Apha ngokuthi uphuma ngo-12 enjeje. Abumini. Sawkwalama ke suthathile.